Paano maglagay ng stars goal? Click niyo po yung professional dashboard. Tapos, monetization. Tapos, stars. Then, see all para makakita natin lahat. Then, stars goal. Then, create goal. Tapos, goal title. Yan. Kahit ano po kung anong gusto nyo i-type. Tapos, goal details. Optional lamang po yan. Pwede po yan na hindi nalagyan. Then, yan. Yan po. Then, stars goal. Yung amount po na goal natin na gusto.